jalan. Terpaksa berhenti tengah jalan. Oke guys, kita jalan dulu ke tempat kerja. Mungkin ikuti terus ini sampai tempat kerja ya. Ini hasilnya guys, satu hari bikin ini aja, bikin tongkat tadi. Tadi lupa time kerja tak aku rekam karena masuk telat dan saking buru-burunya kerja. Hujan terus tadi. Ini hasilnya. Mungkin besok sudah bisa naik besi lah, apa besi. Dia mau sama macam yang ini, yang di depan ya guys, yang sudah siap ya. Nah, nanti macam ini jadinya guys. Dia mau ketan sama, mau bikin sama katanya. Besi semua sudah siap. Mungkin besok aku rekam time pasangnya besi lah, pasangnya. Oke guys, segini aja. Ini udah keburu mau balik nih. Udah malam, udah jam 5:30. Nanti sampai jam rumah jam 6. Oke, segini saja, besok lagi. Jangan lupa subscribe ya. Yang belum subscribe jangan lupa subscribe. Biar channelnya Motivasi Anak Rantau tambah maju. Oke.